Ilocano Love Drama Stories. Kablawan ka, ading ko. Maragsakan kami kininanang iti panagturpos mo akas valedictorian. Siyempre, sa anak kapatiw kada kayo manang ismenya. Inatiw nakpaikit dita sa literatorianak laang, idi agturpo sa kiti high school. Takantsawang pa'y takabsan mo. Naga sa takkada kayo, tagpada kayo amasirip. Ayun agsinsin nakit kami pay. Rumba nagsinakit kan agpinatag kayo. Agawid tayon, at dasang kabasit asagana ije balay. Nanang, mabiit lang amin. Agpapicture tayo pa ya. Oo, aday tanti photographer, agturungan dito ayan tayo. Wanmat ngamin nanang. Aday tayo. Dua kayo pala ang agkabsat tagkagrupo. Kalpasan na, datayon nga agiina. Ang mabitlaan. Saan ka di adakos ti talong agpa-picture? Mamatpati ka matiti dahil tama ng ismenya. Ala, agpost ka kid din. Agisam kantay kalalaingan na nga isam mo, manang. Nanang, kasanday to yan. Agkoleyon tumatan ni Carol. Saan kayo kadi amarigatan? Nga aggidan kami nga agadal iti koleyo. No marigatan kayo nanang, urek sartingak pailaan. Ay, anya nga tano, siyak lang ti agsardeng nga agadal, nanang. Agsapulak pay laang iti pagtrabahwak, tapno makatulong akmat iti panagbiag tayo. Saan? Awan ti agsardeng nga agadal kada kayo anak ko. Ikarigatak nga isakan ti panagadali. Ngam nanang, diyak kaya't agakaasi kayo unay. Amarigligatan kayo. Unyag pay sunanang. Siyak lang ang tagsakripisyo. Masaya nga anak nga adagsardeng nga agadal kada kayo. Agpada kayo masirib. Ket day tati mang pakpakirid kanya nga ad-adapay nga agsalo kaga. Tapno maipayan kayo itinaranyag amasakbayan. Sigurado kayo kabaylan nyo nanang. Ipatpatagda kayo unay kinimanang ismenya. Kat, hindi mi kayat nga dadaka sa mapasama kada kayo. Unay lakit din nagitan ako. Nakadungdungo tala unay kanya. Nanang, awan sa baling agsisin nakitid ang pipinatag no saan ada tayo. Namin, nagsapamat apimusay day di tata. Saan yun alagdagipan pa dahitan ako? Ulitek manin. Patpatkin kayo unay. Katda kayo tikirid ko. Kasla ada paspaso nga adan nyo, Uncle Pabling. Bueno, siya ka di, orayan nyo. Nasip ngutan ka man na simbang pait, sunay. Saan ka ka di amasya ni Tibagay? Anya ti kaya ti asawan iti dayta, Uncle. Awan ti sa baling agtrabaho amang biyag kadagiti anak ko. Tiki ini kina ambisyosam Apay nalakaaya ti agpakulehiyo iti kunam. Dua na pa'y mga raw. Adda ka di problema yo iti dayta. Lay, tumagsit ka pa'y. Napadakal ka, sunay. Sa anak nga agpampanak ka lang kalpabling. No awan ti napatag ngay bagayo. Panawan kayon. Kat agluto akpay iti pangrabyan mi. Pasensyakan. No man-mano ang makapagpasyarta. Kaya't ko ngamin nga agtalinaad ti kinangato dagiti grades ko. Kat maragsakan ni nanang para kanyak. Un kaya, saan pa gayam nga amo dananang mo kan kamsat mo nga gayan ayatan? Numabalin. Diyak pa'y kaya't amaamuan da nga addan kaayan ayat ko. Amangan ngamin numadismaya ni nanang. Gaputan ako rapay akla. Di ka kumamatag sa witi kasta, Benedict. Agpapada tayo laang ananumuti panagbiag na. Imbag kan katagad adal ka.
Masirip ka. Ngam siya, sana ka nakapagturpos. May saak pa yung bastardo. Saan mo ko maatagi basitan ti kinataong? Laglagi pong Benedict. Ay, ayaten kaunay. Nagado dagito ginat katang tayo nanang. Mabayag kasi daon tayo nagitoy. Nagsaldo kayo ka din? Oo, anak ko. Kauawat ko si sweldo. Agawin tayo ka din? Saan pay? Mapantay ti department store. Tagumatang ta iti arwatan. Agpaiso nanang. Sapatos ko mga rod. Daan namin ti sapatos ko. Madakkalam sa pay kitdi. Iso agumatang ta iti baro. Uway kan. Ay, mabit lang. Saan kayo pa bumalasiw iti kalsada? Ni Manang Ismenya. Sino di kadwana? Ning samot Benedict dayjay. Ay, nakita na tan nanang. Kalat ang nagkinabata iti ima. Agnubyo dan samot tan nanang. Awan din ay bagbagan ni Ismenya nga adda kayan ayat na. Kasaritak to inton makasangpet tayo ijay balay. Manang. Karon? Pasensya ka na. No simrakaklatan iti silid mo at yakon nagtuktukpay. Agsarita kayo ka din kini nanang? Saan pa'y? Mabainak ka ni nanang. Diyak mababalaw no. Italaang apagong tanak. Nagsirip ka, saan ka di? Nakiayan-ayat ka? Nga, kini Manong Benedict pailaan? Gapo ka dita nakurapay laang, ading. Nakurapay tayo lang arudan. Nakiayan-ayat ka pailang iti nakurapay. Saan pa nakapagturpos iti panagadan na? Carol, Saan ka makasumbat, Manang? Kasanulangan ti biyag tayo into nag-asawa kayon. di mo kumamat siyan ni Benedict. Nakalalaad pa'y. Huston, di ko nam, sanak amasair iti panang tagibasit mo kan ni Benedict. Lading itak, Manang. Gamno siya ti makiayan-ayat. Pilyak day tay padak amasirib kan nakaadan. Carol, please. Rumor ka kumandi ti kwarto. Saan ka kumanga agsao iti kasta? Tadi mon tuam mo no anyamot ti katattao ti makagkasat mo. Apay nakaligiday kayo, Nanang. Agluluwa kayo? Apay, anya man ang timbagbaga kada kayo ni Lolo Pabling. Si katiga po na no apeng agluluwa. Diyak namnamaan ang maituran mo alaisan ti kabsat mo. Pudno mo timbagak, Nanang ah. Saan na ngayon, sarti kinasirid na. Kat, saan mo a pinanunot nga inaunangam iti sika? Nanang, Patpatkin kayo unay anak. Manipod ubing kayo. Nakaragragsak kan agsinsin nakit kayo. kasanumot ngamin. Nakiayan-ayat, iti dayjay pa'y Manong Benedict. Saan arumbang atagibasit ti may sa ata? Tadi mo amu ti kabaalan na. Kandi mo mapugtuan ti mapasamak iti masakbayan. Saan ko maarumbang nga inunaan na? Nanang, pakawanandak ko ma. Saan ka agsahit anak ko? Ingkaya ba na Ismenya? Tagsasarita tayo anasayaat. Sige, Nanang. Kaya't kung agsinnakit ken agpinatag kayo. Saan munto kuman nga apaan pay? Pagkawanandak ko mananang. Saan ako mapay arumbang anak ayan-ayat. Ang ay-ayat ako na ni Benedict nang. Maawatak tirik ng Ismenya. Saan ka apawilan ang makiayan-ayan? Kaya't mo asawan, Nanang. Pang-asim, Carol. Nagkari ka kanya. Nalipatam ka din. Nudakkel anak kabasulak ti panakiayan-ayat ko ka ni Benedict. Nakasagana aka makisinakan ko na nanang.
Kaba alam ka din nga isakripisyo tirik na. Kasla saan anain kalintagan nga isinab ni Benedict nga awan tinadag sa nagapuna. Nanang, Ikarim lakit di adi mo baybay anti panagadal mo. Kayat ko nga agkapya kayo nga agkabsat. Manang Ismenya, pakawanan na ko, ma. Saan aron bang pinagsawan ka iti saan anasayaan? Ure di mo ibaga Ismenya. Amo ka saan nakanunungan ti inam kan ti kapsat mo ti relasyon ta. awan ti parikot ka ni Nanang. Awatan na. Ngam ni Carol. Ibagakin ka ti pudno. Pinagsawan nak iti saan anasayaan. Sa anak nga minamasiri bakas kada kayo. Saan ko maamasakit ang tirik nam? Uray, tapi nagkapyada kaming kaninanang. Kat may salaang tikid dawat ken ka, Benedict. Maawatak ti kayat maasawan. Nunas kan nga madayo akan ka tapno sa anak ama kasi nga ti panagkadal mo, Aramida. Benedict, masakit anak iti dahi tangayong baka mo. Ngamin, kailiw ka mata makita. Sapay ko ma, tayo pamuspusam ang makapagtuloy kamatlaan iti panagadal mo. Dandanin awan mat mabati ti kwarta. Libre ng paiso ti panagadal dagiti ang kapsat. Tagpada ang eskola. Ngamdakkel ti kaskastusan dati inaldaw. Hindi, marigatan kan sabatan nga kwenta suday, ha? Angkal Pabling, Nakita ka nakalukas ti daw. Iso asembra ka klatan. Kung nagtusay ka ba marigatan ka, ambisusa. sandak ko mga ublagan angkal. Numabalin, sandak abiyangan. Lumaban ka pa, ha? Tantandaan na ito, suday. No kaya't kayo apapadawan nga agiin na iti na ito'y abalay. Awan, si babalin mo. Saan nyo ang mabalin nga aramidan dayta angkal? Tawid ko daytoy kadagiti dadakkel ko. Adayta. Oh, nalpasan. Oh, niya, nasurutan mo't langon ti formula ti problem solving assignment mo. Agama nang. Nasirsirib kayo gayang iti siyak. Nanang, itay kayo kadipay ti likudan mi ken Carol. Makaisisimak amang buybuya kada kayo itay. Kastaman ti kayat ko anak ko. Agtinulong kayo. Masiribak matitikunak nanang. Nasirsirib gayam ni manang ko. Nalalaing gayam iti siyak kini math. Nang, ada ka di kayat yung ibaga kada kami nga kabsa? Carol, Ismenya, jak amuno ka sa nung ibaga kada kayo dayto. Ngam planok ti agaprot. Ano niya? Panawan da kami kini manang Ismenya. Nanang. Siya kung ti makaamo amang ituloy, amang ikarga iti traveling bag dagiti arwatak Ismenya. Amang ano, ada aramidam nga assignment mo. Ala ni Nanang, nalipatan dan sa abakasyon intun bigat. Carol, apay nagluluwa ka? Ala, Unay lakit din da anak ko. Kasla ubingkit din nga imarakot. Naisurot akpayin nga agluwa. Saan naksamat na napalubusan? Numabalin la ko mananang. Saan kayo palubusan nga agaprod? Kay kaya't ko pangagsan na ngagpailangagadal na marigatan kayo. oray siyak Nanang. Malidayanak mat iti ipapanaw yun. Namabalin ako ma. Siyak laangan ti agsarda nga agadal nang. Tulungan kayo laangan nga trabaho.
No kaano pa yan dadakkel kami. Isumpay ti pa ng panaw yung kada kami. Dadakkel kayo ng anak ko. Amo yun tara-aramidin nyo. Iso anatalgad tirik na amang panaw kada kayo. May kawag tunakit ni. Awang kayon ton nga agluto itinaiman sa sinami. At dalaga ron ang makasangit at kadagiti bagbagayo. Makaturpos kayo lagit ni. Agdiden na tayong tumanin. Nanang, oray ta, dua atawan laengen, agturpusak ton. Siyakton ti agtrabaho para iti pagbiag tayo, kan iti panagadal ni Carol. Agsingsingpet kayo kumaanak ko. Awan sa bali amang isakit kada kayo. No di ta kayo nga agkabsa. Naimbaglaangan tada telepono iti kaaruba tayo anak kaawagan nyo kanyak nanang. Kumusta kayon? Mailiwag una yan kada kayo. No awan pa'y makabulan manipod nagabrudak. Nasaya at akmat. Nakatumpungak iti naimbag nga amo. Ket, kumusta kayo mat ngagkabsa? Kas iting kari kada kayo nanang. Diyakon apapaan ni manang ismen niya. Dayta, ti kayat ko. Agpinatag kayo. Saan pa'y asimangpat ni manang? Mga no nagkita damanan kin ni manong Benedict. Bayam ka din ang tanan ako. Uray, tanagkarimat asaan na abaybay anti panagadal na. Wan nanang. Manmanumat kit di amala daw nga agawit ni manang ismen niya. Kunak no ni manang ismen niya. Da kayo matgayam, manong Benedict. Awan pati kabsat mo? Papay nga ta. Mga nata sa bali, matakin mo yugan na. Ha? Oo, apa nakiktot kayo, manong. Lasing pati kabsat ko. Tinasayaan, sobra kaya pa ya? Amang ano niya ti panunutan na kiti karo pa yo. No do atalang iti unag ti balayaw. Bayan nyo lata ida, ang sumanauda, manong. Isugaya man ti dimtang. Nagapu pala siguro iti pagadalan na. Subject ti kabsat mo, tani. Kaasimat nga bit-bit ka na iti ado alibro na. Oh, apa sinabat dak lolo Pabling? Ada ka di ibagayo kanya? Iti ko na yung nga tanga agkabsat. Jak masipsiputan amasansan ng umay day a Benedict iti balayo. Yan sa payag Ano na? Anya ka din dito nga ibagpagayo, lolo. Gundawayan na ti kaawan ni Suneng. Ay na, ang mga numadamag kuntulaangan nga agsikaw ti kabsat mo. Anya? Ay, Jack ipalubos akas na, lolo. Ang kaya? Lolo Pabling, imbes ko maada kayo ti mangisakit kada kami, saan ba? Da kayo matan ti mangibabain kada kami. Nagtangsit ka man ngagsungsung batsi ka. Umay kan Carol, ha? Panawan talat tanday ta alakay. So, gayam anak ka to, tipos. At gayam madam ang sports competition. Nagkapo iti nagduduma ang lugar. At tansapay taga-Bicol kan Bisaya. Miss, Ah, excuse me. nagkuwapon. Payo akbatan. Ang mga mabalintag damag. Aha? Dayo ak ngamin dito Ilocos. Mabalin? Anya ka din Jay. Aglang na nga kang harod adayo na ang dito eh. Damok ti makadanon dito lugar yun. Imbaw na ti pagdalan mi. Kas may isang atleta. Taga Bisaya ak. Restituto tinakan ko. Ngam awagan naklatan iti toto. Sakmat ni Carol. Maragsakan na ka makamamukan ka. Nagadayogan ti nagkapuam. Oh, bagay tinahagan mo iti kinapintas mo. Agyaman ang mga numalipatan ti saludsudam ako ng kanya. Awan kayam. At day tanda kiti patak nga tita. Sandan anak kaoray ngagsubliak kita enda. Mapitsinta siguro kas kanya. Agsapsapol kami iti pagmirendaan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo.
Di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Karaw, dandani ka na yun ang masapngatan ka nga gawin. Nakisinarak kay tikayan ayat mo anya, ha? Lolo, awan pa'y tikayan ayat ko. Anya nga rin tinakarabyam ang nagawin, aw. Kakwa. Pakialamero mo tayo alakay. Nagatala una yung ayat yung problema na kada kami akin. Ay kita, saan ka makasaw? Ah? Ay na, asino kumapay nga men ti umalaan niyo, no saan nga iti inayaw? Saan kayo kumamat nga so iti dakas may panggap kininanang Puno matimbagak, nasapa anak ti asawa ti inayaw. Imbag kumaa, no pinili naman, ana imbag tinaglawanan na. Sige lolo, aglayo na kun di tabalay. Ang mga nururayan na kun ni Manang Ismen. Ay, di na panawan. Madama pa lang agsasarita ta, panawan na kay day. Ay, wun kayam. Awan pa iti kamsat mo. Ay, mo kaun. Ang mga numaki asawa mo, dahil di na oras, apana ni nanag mo. Ado pa'y tinaskan nga ramidak, lolo. Aglutak pa iti pangrabyan mi. Ang mga nudim mau as ti kapsat ko iti sidain mi. Takman mo't amo, noan niya ti pakasikuran ni Lolo kada tayo. Kinuyugnak ni Benedict anapan na kitsyenda. Nagaduman na sa una, iti pa nang itulod kanyak ni Benedict. Manang, talaga ka di adi kan makabiro kiti sa bali pa'y? Awan ka diti sa bali agar-aram kan ka? Kunak man nun alpasin ang nagsaritaan taday taabanag, Carol. Kasano da kayong tunti agasawa? Kabailan na ka nga taabyagan? Ang mga no makapagtuloy tumutlaan nga agadal ni Benedict. Agsin nakita kuma kadagiti mangiruruman kadata. Saan kit di adata ti agpin na sakit. Nagpay kabitak iti telepono, tapno nadardaras kayo ang maawagan. Si kamat tinakasungbat iawag ko, Carol. Kumusta kayo ngagkabsat? Nasaya at mat, nanang. Jay naudi asurat ni Ismenya kanya. Sidsidaram ka no pailaang may panggap iti relasyon ta kini Benedict. Nanang. Adayuak iti din na yung agkabsat. Saan ko maaday tati saan nyo apa nagkinaawatan? Pakawanan na ko, ma. Amok anasirsirib ka ngam iti kabsat mo, Carol. Ngam agpakumbaba ka kuma iti kabsat mo, tain inaudi ka. Naawat mo gaya man kasurat ko, kat imhawag ka matatagusan. Manipo di din naman mo ka. Saan ka na malipatan? Ay, ahitin ka, Carol. Kasanong tayo to eh. Diyak pa'y unam amo ni Toto. Kumusta gayam di pa nagadal mo? Ang barin makaturpo sa community high school, iti dahi atawin. Napayaga ka nagsarteng. Ta nagsakitak. Saan na po ka tiganas ko ang nagadal. Naimbagman ka na panunot mo matlaang tinagtuloy. Masaya anak nga ron. Kat, sa dino ti planom apang ituluyam iti panagadal mo. Panggap ko ti agkuliho di Manila. Ang sakbay ko magturpo sa akin. Magunod ko di panagad mo. Saan na kunay pang panunutan? Ipastag mo ti agadal. Tapno na saysaya at ti masakbayam. Oh, apay akas tati parang mingming mo kanyak. Nakagasgasa taklonay. Iti dahi ta kinapintas mo. Kan masirip ka pa eh. Diyak nam naman nga itinak. Saan ka di aday tati kalikagumam? Ay lang. Saan nga di nagturpos kay ti high school? Ngay naklon ko ti panagayat mo. Awan gayam. Amo ka di ti pamilyam asyak ti ginagaram di ti syudad. Aday di ba nasi taon ni nanang? Awan pulos ti amo ni Manang Ismenya may panggapkan ka. Inton ada pa naman ko. Pasyarin kayo Ilocos. Ng plano nga agawid tak iti Bohol. Inton malpas na iti asimistre. Nabinta siguro iti lugar yun niya. Uwan,
Napintas. Ngam nasaysayat iti syudad, tada dito iti progreso. Ngam kasla nataltalina ay ti agnad iti Ilocos. Isumot la ang ajak makikita ni Karol. Napangayam di Manila. Ewan gayam, kaano asumangpat ni Sunay? Kasla awan pa'y mo't plano na nga agawid, lolo. Inton makapagturpusak siguro. Amangan mo sa anton nga agsubli ijay abroad. Anya? Nagbayag laki na. No, ada na patag nga ibagayo ken kwa na, lolo. Mabalin yumot nga awagan. Mabayag pa'y nga urayan yun, ti panagawid na. Nasaysaya at kumabala ang nagsango kami ngagsarita. May panggap iti balaya. Ha? Anya ti kay Diyos awin, lolo. Di ka nagsalud-sound. Awan ti amom iti daw. Amangan no makaunggot kayo manan. Sige. Ninanang laangan ti kasarita yun to, lolo. Kung naklakit din nagbayag ka ije Manila, ading. Okay, kamusta mo't nga idaan ti ije Manila? Nasayaan tamat manang. Kasda jak makapagpayagag na iti syudad. Tsak maanusan dagmiyag ijay. Apay mat. Adda ije ti panagduras, ading ko. Pampanunutok lang kami nakaasin ni nanang kat. Ijay ko masyudad ti kayat ko apagadalan idi. Ang patatagayam iti arapaap manang. Nasaysaya at kumano iti syudad nga kadalang. Kanain ko mga kita kami kinituto. Oy, Karon. Ha? Anya ti pampanunutam? Anya't itantanamitin mo? Ay, kuha manang. Malagip ko lang ni nanang. Kumusta nga tan? Ay, wangag paisong adi. Nabayagan na saan nga mawag ni nanang Wan nga rod. Kumusta nga tan? Saan man nga tan anak po, tan ismin niya ti oras. Kat masig nga tanan ni library. Nakapaspas na kami nga agadal ni manang ismenya, manong. Sana kaya ti paatiw kanya. Oh, nabayagasan ka, nagpasyara. Manipo din nakastre ka kiti sa bali pagtrabahuan. Man-manong agkita kami. Maring makapagtuloy ak tumot lang nga gadal. Ay, nasaya at launin ay taapla ng manong Benedict. Imayak tagpakada ako makanismin niya. Isurot na kanutibus ko inye Bohol. Ha? Buhol? Kunayo, manong? Anya din ang ko? Ne, Nay, manang, ata ka magayaman. Sige, makamukay niya agsanita, ha? naimbag ka na uray kamot lang. Ismin niya. Ikuyog na kanutibus ko inye Bohol. Umayak agpakadakan ka. Anya? Nagkadayon? Saan ka di anak kabutbuting ti aglugan iti barko? Kaasa nun nung maarinubnub ti pagluganan niyo a barko? Dahil taadagos ti panunutem. Maring saan kami ngagbayag jay. May iliwak tulakit ikan ka. Nadawal kayang ti tao. Ayam dak nadlaw ti kinagaraw ti barko. Kabayatan ti kandak iti kabin. Ije ka di mo't sibuti papanam, manong? Ha? Owen. Apay, taga Cebu ka? Damok ti mapanitya. Kadwak ti busko. Ije Bohol ti lugar mi. Taga ano kayo? Ije Ilocos. Ha? Ilocos? Nakumaya kijayin iti na minsan. Sa dino ije ti lugar yun. Danam amo kami ni di. Nakapasyar ka gaya man ije lugar mi. Asidig kami ije lawag. Amang ano amo yung agpaiso tinam amo kijay. Karol tinagan na. Awan gayam. Siyak ni Toto. Kunak man nagbayag kay G. Bisaya, manong Benedict. Maragsakan lakit din ni manang ismenya na masangpatan na kayo. Kanayan sa lata masip nga tanas sumangpad. Amo yung matday dyangan. Naimbag kumaan no saan adakas ti panagpampanunot ni Lolo Pabling. Naimbag ta sikat tinadanon ko. Adda na amok idi iti barko ang makaamamokin ka. Toto, tinagan na. Nakita kayo kini Toto? Oh, nasdaw ka. Saan may nga amokan ni Esmenya nga addan ka ayan-ayat mo Pang-asim hamanong. Hindi mo ko may bagbaga dito kini manang ismenya. Uray ni nanang. Saan na pa yung amo ti maipanggap kan ko na?
Saan ka kumamasayri ti ibagakan ka, ha, Carol? No kasaluti kinakurapay ko, narigrigat pa iti panagbiagda. No saan pa'y anaam-am mo ni Benedict da lalaki? Diyak kumapay na amuan nga addan kayan ayat mo. Pakawanan da ko, maiti panagulbod ko kada kayo kinanang. Kasta unay apa nanguyaw mo kang ni Benedict idi? Nakarkaro pa'y gayam dayjay at toto. Ita, asino ti maag kadata? Napod na. Nakigtuta kiti na amok kini Manong Benedict maipanggap kini Toto. Anya kalakit din aya, Carol. Di mo inaramat ti kinasirib mo. Manang, Agsangit ka? Ngampod no ti kunak, saan ka di? Abay, kasano ngamin anaam-am mom dayjay a lalaki? namamok kiti nakita kami jilawag. Imbon ti pagadalan da kas may nga atleta. Kat, anya ita ti panggap mo? Tanaamuam no kasano ti kinakurapay dayjay a lalaki. Saan ba kumanungan? Saan abale? Urayag ti awag ni Toto. Kat kasaritak no apay ang gulbot kanyak. Talaga ngayon uray ko ti panangawag mo kanyak, Toto. Nalabit nga amom no anya tinaduktalak may panggapkan ka. Pakawanan ako, ma. Nagamamu kami kini Manong Benedict. Di kayo na ayat ikapsan mo. Nakapasyar pa yung balay. Apay adi mo impod no atakos kanyak. Nimatangan ni Manong Benedict no kasano ti kinakurapay ti panagbiyak ni. Itatanam mo amon ti puno. Agbawal-baliw ka din ti panagayat. Ay ayatan ka, Toto. Sikatiragsan ko. Nga, apay adi mo imbaga atakos kanyak. Saan ka mababalaw? Nagbaliwan ti panagayat mo kanyak. Tsak pa'y nakasarita ni Nanang. Diyak ka muna niya mati maibaga na maipanggap kan ka. Kita, kasta gayam ti kinakurapay dayjay a toto. Napasit ti balay dakan. Asi dagda iti kabambantayan. Ita lang nga makaungot ka. Agbabawiak no pengen pakitak talakan ka nagtiladawan mi kanito to. Kasano? Malagip ko day di pa nagsangit ko idi inoy uyaw na ka. Naman niya ngay ita. Dutwa kayo nagkapsat. Andayo ni Nanang iyo ti sidong nyo. Sakat, irurumon na kayo nila kay Pabli. No apay mo't nga minakasjay ni Lolo. Ganay, saan kumaanay titiga po ti sanyo pag kinaawatan nga kapsat? Diya ka mo? Istoryaan na klangan iti makapaisam. Tapno mapukaw ti pungtot ko. Ay, diyak la amuno niya ti aramidek no makitak dayjay at toto. Isardeng mo kumanday ta panagsangsangit mo, Carol. Saan aday ta ti diyo pag kinaawatan? Amo ka, kaya't nagabalsa ni Manang Isminya. Saan mo kumapanunutan day ta, anak ko? Saan ka mababalaw no inayat mo ni Toto? Awan ti pipiliin ni Aya. Agyamanak na mawatan Nanang. Makanain day tamang palaga ni Diriknag. Awan ti naiyanak asi babado. Narigat matibiyag tayo. Iso nga daak dito'y abroad nga agsaksakripisyo tapno makaadal kayo. Nana, Nupudnungay ayatem ni Toto. Ibagam nga agadal mat. Kano jak mauray ti kabsat mo, baliwag to ti umawag. susagpat ko laan. Ilukat-lat ako man ni Manang Isminya Terita no sumangpat. Malaksit no nagkuyog da ni Manong Benedict. Mino ni Lolo Pabling. Carol, Toto, amok adi mo namaan na pasyalan ka. Natuntunak mo't lang ti balayo. Kinapudno na. Dandani sa anak tuloy. tapay. Agduha-duha kan iti panagayat mo kanyak. Adda ka din nangisukatam kanyak kay di syudad. Saan ka nagsabi? Di mo ko mapanunutan ngayon sukat ka. Gaputay ayating kaunay. Carol, asino tayo lalaki? Adda ka gaya man Manang.
Ni Toto. Si kagayam ni Toto. Oh, Karol, apa yung nagluluwa ka? Inan-ano na ka dahito yung lalaki? Oh, Tinasayaan. Dumanon ka, Toto. Itisalas ti pagsasaritahan tayo. Sige, sumbrok tayo nga rodan. Dahil dyan manan ni Lolo Pabling. Kanayon lakit din nga agsisiin. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggap kan, iti sumaruno nga yung kami patangatang. Mailiw kayo iti tunggal maysa. Ngam, Carol, mabalin, panawan da kami pailaeng kan ni Toto. Sige, Manang. Toto, madamdaman nga agsarita ta. Panahon kayo pa. Uwan. Ibagaken ka. No saan anaira na ang nagamam mo kan nagkita kayo kan ni Benedict. Diyak kumapay na amuan nga addan kaayan-ayat ti kabsat ko. Amo ka sana ka maikariki ni Carol. Nasaliwan-wan ti panagbyagyo. Agpada kayo pa ya masirip. Nakurapay mat ti panagbiag mi. At dati inami nga agan anos iti abroad. Tapno laeng mapagadal na kami. Adda kita di syudad nga kadadal. Kabayatan ti panagtrabaho. Tapno adnan to kay kariyak kini Carol. Nasaya tunay. Sige. Day talaeng ti maibagakin ka, Toto. Ay, kakaasi pa ni Sony ng trabaho. Iji abroad. Ang mga makiasawa kayo din na oras adi makaturpaus. Lolo, diyak kumakayat asumbatan kayo. Ngamin, respetuan kayo. Anya ka di ti problema yu kada kami. Nagtangsit ka na sumungsungbat. Anyan tulaki din inton makaturpus kayo. Sungbatan niyo kumati sa ludsud ko kada kayo. Hindi lakman ikaskasta, Esminya. Laglagi pong day tao. No kayat kayo apatalawan, mapalain. Saan da kami matabot-but ngan, Lolo? Amumi nga ipatag ti sakripisyo ti inami. Nagkari kami kan kuana ang makapagturpus kami nga agkabsat. Maragsa ka nagtanaawat mo matla ang ti relasyon da Carol ken Toto. Bareng maamamuk tumot inton agpakasyon na. Naglaw kumot nga minanang. Napasnak ni Toto iti pan nakisarsarita na kanya. Nasingpot man, kan napakumbaba. No makaturpus dan to ngagpadpada, mabalin anasaya at ti biyagda ismen niya. Siguro, nanang. Ay, nang. Ada ibagak kada kayo, maipanggap ka ni Lolo. Put nganda kami, maipapan iti balay. Anyaman ti mangmanggagyo maipanggap ken kuana. Bay anyo latan. Diyak na rin makapagtagpalod at tumananang. Nang, sapay kumata. Agawid kayon. Nang runa inton agturpusa. Apag isunto amalpas ti kontrata. Ikariyo da ita kanya ka, nanang. Kan saan kayon to nagsubli dita abroad? Panunutek pa'y anak ko. Masayangan na. Nasaya at ngamin dagiti amo. Sayang na ngamin, tasan ka na na nagpasyari di balay, di mawag ni nanang. Agam amo kaming tumatlaan. Awang gayam. Masapol ngagsubli ako ni Jesyudad. Malitayanak iti dahito pa nagamamuta, Toto. Nuad na ako master ka kapag trabahuan dito eh. Hindi ituloy ko agada di tilawag. Sige, kita na makapasyarak tumanan. Makastusan ka laang. Agsingsingpat ka kumakabayatan ti kaatami sa syudad, ha? Agsingsing putak kapuking ka. Ikarigatak ti makaturpos para iti masakbayan ta.
Kablawang ka iti pa nagturpos mo ismenya. May pagpanagkal kalauna yan ako. Nang, Carol, isagot ko na ito yabaligid ka na kayo. Kan nagyaman nang nakasangpot kayong mutlaang. Kat sapay la ko matapat ganyo tikid daw ko. Saan kayo nga agsubli di abroad? Wan nga ron, nanang. Sapay ko matagdadan na yun. At danto sa bali agundaway apa nagsasarita tayo maipanggapiti da itabanag. Congratulations! Talaga masirib ti kaya na to. Cum laude ko naman. Saan naglakit di ngagpati, oh? Nangat-ngaton to ti maawat ko apa madayaw, into nagturpusa. Saan mo ka kaya ti paatiwan niya? Nakaayaw kayong ngagkabsat. Kung kaya, papaingawan ni Toto. Ado ka no ti sa sikaswan na dyan syudad. Diyak lang mo, numatuloy nga agawid dito Ilocos, trabaho mat ngamin. Kinasaya. Agawid tayo kit di. Umay kay J. Balay Benedict, tadasang kabasit apag sasangwan tayo. Ang karigatak ti makabakasyon di Ilocos. Tapno makamamo kayo, nana. Nga magsubliak mo't laadagos. Maawatan ka, Toto. Agtrabaho ka, kabayatan ti panagadal mo. Sapay ko mata makaturpo sakto mo't lang. Kat maikari akon kini Carol. Kabawain kada kayo, kinimanang ismin niya. Agpapada tayo anak ko rapay baro. Pudnuti ko na ni nanang, Toto. Iso ang nag-abroad, tapno mapagadal na kami. Saan mi napalubusan pa'y kinimanang ismin niya? Una yan, dagiti anak ko. Nakapapal ti kinaragsak yun. Mailiwak lakat nga ro ti pamilyak. Yung nagadayo mo't ti lugar mi. Ituloy yung tagsarita nga agayan ayan. Tamang isagaan ak iti pagmerienda tayo. Awan matan ni Ismen. Impapats da nga ta tinagpasyar kini Benedict. Ay, sapay la kumaa. Tama kasapol iti pagtrabahuan nan. Tapno, saan niya agsubli pa iti abroad. Pasensya kan, Benedict. Diyak magawidan ti panagarubos ti luwag. Naragsak ako ma. Tan, nakasapulak matlaangan iti pagtrabahuan. Ngam, kastoy matan. Agpada ta amali dayan iti deti apa naging nadayutan. Naibag ta binigbignak matlaang ti amak. Ket ipampamusmusan na ti panakapan ko iti Amerika. Ngam, mabuti nga kiti da ito yung panagin na tayo ta. Amangan no sanak to amalagip. Subilan kanto tapno ikasara ka. Karim day ta amumat ay ayatan ka unay. Nabayag gaya man nagkita kayo iti amaam. Inlimod ko kin ka. Tasanak mata sigurado noon talaga ang makapanak iti Amerika. Ang saan kang hagliday? Mabayag pa mat. Inton agawid ni Daddy dito Pilipinas. Iyam amukan to kinkwana. Kaya't kumatamaam ti amam. Malagip ko ti pananguyaw ni Carol idi kanya. Ken ti panangirurumen na kanyak. Lipate mo na ita. Wen, ngamin, agpinatag kami nga agkabsat. Kasta ti rumbangsan ka di. Ay, umaykan, agawitan. Sigsigaan naglakit din ti kabsat ko. Wow! Si Kagayam ti sigurado manang ismen niya. Numatuloy ang makapanay di Amerika ni Manong Benedict. Itugot na kanto inton makapagkasal kayon. Adayo pa'y ang mapasamak day ta ading ko. Kan, jak pa'y kaya ta panunutan ti panagiin na dayo tayo. Ngam, mabalin ang mapasamak to day ta. Iyawid tumot ni Toto ti kapsat mo iti buhol into nagasawa ta. Ala! Ni Nanang! Dua pa'y atawan sa agturpos. Kasladyak pa'y mapanunot ti makiasaw. Talaga ang ading saan ka pa'y ang makiasawa. Ay na, nakaragragsak tayo anak ko. Ang mga nudumtong ti panawan nga agiin na dayo tayo. Nang kunakmanen. Diyak kaya ta panunutan day ta. Tano mabalin. Saan tayo kumanga agiin na tayo?
Naimbag, tasiksika, tinadanon ka, suday. Nabayagan akayat ka kasarita. Amok, noon niya ti kayat yung ibaga kanyak Uncle Public. Ngamjak ipalubos nga agbaligi kayo ang mga agom iti balay mi. Tawid ko da ito'y kadagiti dadakkel ko. Saan anasaya ati panagbiag may ngagkabsat? Iso ang masapul nga alaag si akinday apaset ti lute. Ketrak-rakin yok ti balaya. At dati tulo ti dagang ag-igaman mi, Uncle. Agpada ang masirib dagiti babalasan ko. Kat saan dalakit di nga ipalubos nga irurumin nyo ti kalintigan mi. Salbag! Napanakal ka, tanapagadal mo dagiti anak mo. Saan nagpanpanakal, Uncle? Ah, Ngam tuntunag ti kalintigak. Anya di kunam karon? Kayat mo nga ituloy ti panagadal mo ijay syudad. Tapnoan niya. Tapno kanayon kayo nga agkita iti dayjay atoto. Apay ngamin ama sapol nga madayo kapailangan anak ko. Siguro, kayat nang ti makiasawa nanang. Ang mga nusan ka na makapagturpos, tagkasar kayon ganito to. Manang Ismenya, apay anak kaungat kayo kanya. Nada problema yung kini Benedict. Santat ko mga iramraman. Oy! Awan ti problema may ka ni Benedict. Agin inayat kami. Kat uri naging nadayo kami. At pa nagtalag ti tunggal maysa kada kami. Nanang, apay ngagluluha kayo. Nanang? Anak ko, saan ko maaday taabanag ti saan nyo ang pagkinawatan? Kaya't ko nga pinatag kayo. Kablawang kay ti panagturpos mo, Carol. At adamanan na sana ka maikalikin ka. Anya kan sa, apay akas tamatan ti bagpagam. Manang Ismenya, anya nga itatima ko nam. Natungpal ko ti kaharit ko edi kan ka, anangat nga to ti maawat ko pamadayaw. Alawan! Talaga nalalaing ka. Oh, ang mga no agsinungbat kayo, pay. Agkat katawag lang nga ruden, nanang. Patpat gati kapsat ko nang. Kat ipanakal ko launay ni Carol. Sayang, saan matgaya managawid ni Manong Benedict? Ay naading ko, naglakati agwan. Patpat yung dayjay. Saan na ang mapanawan tinobya na iti Amerika? Imawag iti kanya. San ka no ang makawid, tadi makabakasyon iti trabaho na. Sigun keng kwa na, agur nung iti gastusin da ngagkalay sa akin manang Ismenya. Toto ha? Amo matimang sotil. Sana kagang angawag pa siya tibagbaga. Wanan! Siyak tinangrabak kada kayo. Ngam, ay ayatik dayjay. Makaado kayo unay ti maistorya. Agawid tayo malaangan. Talaga nga inururay ko ti awag mo, Benedict. Mailiw ako na yun, ken ka. Anda na pintas nga padamag ko kan ka. Ang bakasyon at iti mabiit. Kayat ko ang kasartan. Anya? Wala, oray aklak ti bayo iti daytang imbagam. Saan ka di ang nagtulag tayo din? Makasimpa aklakit din dito Amerika. Nagawin at tap ni kasar ka. Jack mas baalan ti raksak ko, Benedict. Ay, ayatin ka. No day ta tinagtulagan nyo nga agayan ayat. Day tan tumatlaang ti pagtungpalan nyo. Agyaman ako na iti pamalubos yo. Urayan tayo lang ang makasangpat ni Daddy. Tapno kandwa tayo nagplano. Nasaya at tapno maam-mumimat. Kayat nga ta ti asawa ng Amerikana ti umay dito eh. Ngamin, sabali ka naman ang ti asawa ni Dadim. Kaya't nakano ti pumasyar dito Pilipinas. Oh, Carol, saan ka mo tamatimtimag? Dumdum nga naklatan iti pagsasaritaan nyo. Ang mga no umapal ka mat, ading ko. Kaya't mamutan ti makiasawa. Anya? Congratulations, Manong Benedict. Manang Ismenya. Agyaman ak unay ading ko. Benedict,
Nagragsak ako, Nay. Ay, ayatin ka unay, Esminya. O, nanang, umay kayo na. Agpa-picture tayo. Umay kayo. Ay, wala pa sunang. Agpapicture tayo. Saan pa'y kayam anak subli di Amerika ni manugang mo, sunay? Kita lang nga agpaisyon niya. Nakapimpi man tibiyag ni Benedict ita. Tinaliyaw matlaang ti amana, Uncle Pabling. Ay, yung mga no itugot na ni Isminya, iti pa nagsubli na di Amerika, sunay. Saan pa'y? Mangpalabas na pa'y siguro ti tawon. Ay, mapasamak tulad ta. Dudwa kayon ton ang mabate kinikaraw. Ay, ket uray ni Karaw, lay na, makiasawan tumatay. Kasta talaga ti biyag, Uncle Pabling. No makapanto ni di Amerika ni Isminya. Ay, adan sumanantik kira palang wadmaw. Nakasaysaya at ti panagsarsarita tayo. Day tamanan ti ibagayo kanya. Di taka man laing. Abis, abis ka laing. Agtanta na butog anang panaw kanya. Wow. Yak maawatan ti ugali na. Anya pa'y nga ta tinalipatak. Hinton bigatan nga ituloy ko ti agimpake. Karon, apa yan? Agluluwa kayo. Malagip ko iti nag-aprodak. Pinanawan kayo. Tapno maipayan kayo tinaranyag ka masakbayan. Ita, siyak matimang palubos kan ka anak ko. Manang Ismenya. Ano po? Ay, agsanit ka mo ito na mga rakop kanya. Diyak namaan da ito yung panagin na tayo. Uray si kakaroon. Amok, apanawan nagtumag. Nanang, saan kumangot aday tati panunutin niyo? Agpaiso ang mabayag asan tayo nga kikita. Ngam, kanayon kayon tungaawagan. Tapno saan kayon tuunay ang mailiw kanya. Malagip ko dagiti kinatangsit ko iti kan kamanang. Ha? Numaisambigla ko madagiti pasamag kat malitupak dagiti nagkurangat kan kakas may sakabsat. Sana na day tati laglagi pumpay ading ko. Jak kayat nga agliday tayo iti panagiin na dayo tayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Paglaki din tawang klase. Nagkuyog kami kini Carol, amang itulog king ka dito airport manang Espinya. Saan nyo ka di akadwa ni Nana Suning? Ay nana saysaya at asaan na si Murot dito airport. Agsisinangit kaming tulaan nga giina. Carol, agluluha ka matan. Diyak kami nakawitan. Manang Ismenya. Unay lakit din to'y kabsat ko aya. Ne, ading saan mo kumaabaybayan ni Nanang? Kailiw kayon to. Ikarik na itamanang. Diyak paybayan ni Nanang. Ipatpatag kayo, unay. Nay, kunak no awan tinabati dito balayo, sunay. Saan ka ba gaya masimurot anang itulod kini Isminya? Nasaysayaat. Asa anak asimurot payang ka. Agsangit ak tumutlaang. Ay de, apay analiday ka. Anjakan aya, bumaklag ka mo nga taytan. At adyaman na dinak to amaw, intun makapan kay di Amerika niya. Awan ti mabalin ko apagpanak ka lang ka. Nakurapayak paylaang aging gaita. Kay suna, asikalaang ti kabagyak dito eh. Napod no abigbigan na kakabagyam. Apay adi mo ikay ti para kanyak. Gamrod ka kay di ah. Dahil takadimanon, ti saan tayo apagkinaawatan, Uncle? Awan ti ginamrod ko kada kayo. Amo ka na ba no kay ti biyahe? Sumrektan iti kwarto ta, tapno makainana ka.
Sa anak pa yung makaturog, Benedict. Ay, kasladyak pa ilaang mamati nga dayo akon itisidong ti pamilyak. Siya kon ti pamilyam. Ha? Anyat kahit mo sa wen. Amang ano sa balit ti pangipapanamit ti naibagag. Maawatak ti marikrit nam. Malo tawa na jak na din na ti amak. Kumusta damat din? Amok nga dalay tinasayata ka sa saan. Ala, mapanta maturugan. Awagak to idahin ton bigat. Napauti pa nakisaritam kinismenya. Kalpasan anak kapag iniliw kami. Ang nagliday manan nagitimatam anak kapanimit. Kasla di tayo makapaginhad tayo niya, nanay. Ang mga numadamdama. Agsangit ka manan. Kat maibuyo ka. Manipot na tayo day di amayo. Da kayon tinagbalin aliliwap kun kirid ko. Kalpasan na nagbaligi kami anang tunoy iti arapaap yun. Malagip ko manan. Nukasan no apinabainak ni Manong Benedict. At sino ti makaibaga ang makadanon iti Amerika ni Benedict? Saan nga mo tigasat? Kalpasan ti sumagmamano atawan. Mabaling nga lain na kayo ni Manang Ismenya iti Amerika. Katipati tak nga agmaymaysa. Nataangan ako, nanak ko. Adayo nga arapaap ko dayta. Kaya't ko aditoy ti pakapugsatan ti maudi nga angis ko. Pasensya ka na, najak na darayan ti panagturpos mo, Toto. Rumbang ko mga daka nang imatang iti karagsakan apa sa tibiyag mo. Maawatang ka, asan ka nakabakasyon iti trabaho. Ngam, aguri ka. Ah, Saan mo matakadwan ni Nanas yun eh? saan na ka ba ilang biyahe iti adayo? Sayang. Nasaysayat ko man makasurot iti panang ibakasyon ko king kayo lugar mi. Tapno makita na mati nanumo a lugar mi. Nagadayo mat ngamin. Ang mga numabutak ni nanang ngaglugan iti barko. Nanginamot ngamin ti plite iti roplano. Awan ti ado kwarta. Maawatan ka. Kahit ko tagbakasyon iti lugar mi, sakbay ngagsapulak iti sa bali at trabaho. Mailiw ako niti pamilya. Pudno anarigat ti mayadayo iti pamilya. Aging gangamin ita. Malidlidayan kami pailangan kini nanang numalaglagit mi ni Manang Ismenya. Naimbag di kapsat mo. Makapaapal da. Anya ko mati apalam kini Manong Benedict. Di mo ibaga, nga arapaap mo mati makapag-abroad. Nakapasyar din ni Benedict ito yung nanumo a lugar mi. Manipod pi manawak. Awan pa'y nagbaliwan ti balay mi. San abale, inton makasara kay dinasay-saya at apagtrabahuam, kan makaurnong ka, agpatakder kanto iti mansyon mo. Agkataho ak maniti dayta ako nam. Adayo ang mapasamag dayta. Tinapatig kanya, nakaadalak. Pudno tako nam, Toto. Ngamin, gamang ti adal. Putno dayta. Gamang adin tumaagaw ti sabali. Itugtukot mo dayta iti oray sa dino apapanam. Ken aging ka asibibiyag ka. Ahon kayam. Agpasyarta ka dagi na pipintas a lugar dito'y Bohol. Nadlaw ko nga rod. Ado ti napipinta sa pagpasyaran dito'y lugar nyo. Kas kumay ti Chocolate Hills. Nalpas kayo gaya man na nagsasarita kini Toto. Talagang impapasyo mo tinagin nili. Narigat no agin na dayo tagpimpin na ta. Nanang, sumangpat ni Toto inton maminsan haldaw. Nasayaat no makapasyal man dito Ilocos. Naimbagtaan nakabakasyon iti trabaho na. Duang haldaw na lang siguro, nanang. Ada ko ipudno kada kayo. Tanggap mi nga minan ti agkasal. Karon, Sa
Sapay la kumata di kay kumura, nanang. Maawata ka na. Amok aday dati pagtungpalan nyo kinitoto. Panawan matan, abangunan nyo ti bukod yo a pamilya. Kasanarod na ito yan, Ismenya. Maluksaw laki din ni Carol, no saan mo amadarayan ti kasarda ka ni Toto. Kasano nga ron? Kadyak mo't makapagbakasyon iti trabaho. Agpaw itak sa laangan iti nayon ti gastusan da ngagkasar. Manipodimteng ka dito Amerika. Saan ka pa nagbakasyon? Saan ka di amailiw iti pamilyam? Kaya't ko mati agbakasyon. Agkuyog taa, Benedict. Kita ano kasano? Waring makapagiddan tangag bakasyon. Mailiwak mat ka nagiti ng padakkel kanya. Nagiti imbilang ko anagan na kanya. Kablaawan kayo, iti panagkasaryo kini Toto, Carol. Ni Apo Diyos ko matimang bendisyon kada kayo. Agyaman ako na nanang. Naragwagsakan kumapay no nakaawit ni Manang Ismenya. Makamukala ko man na mangawat, iti kasasadi kabsat mo. Uray kasano nga ayat na. Saan anak kaala iti bakasyon na? Agkuyog danto kanulaangan nga agawid inton umay atawan. Ay, kablaawan kayo pambag. Anak ka. Lolo, Pabling. Agyamang kami launay. Maragsakan kami kin ni Toto iti dadarayo iti kasarmi, Lolo Pabling. Nabambanog ka mat, Toto. Ada ka di problema iti trabaho? Awan. Nagsweldo kami. Ngumnupintaak. San sa makaanay pagbiag ta. Talaga anarigat ti biyag. Saan pa'y matla nga makatrabaho. Gapo iti nagsasaron o panagpasngay ko. Matulungan ka ko, mama. Ang panunutek nga rod. Anya nga tanong abrodak. Anya? Panawan na kami kadagiti anak ta. Uray 2 taon laeng. Padasek. Ngam parikot ko ti gastusek nga gaplay. Mabalin ko ti agpatulong kini Manang Ismenya. Ngam ti pampanunutak. Ti panang-panang mo kada kami. Uray, tadamot ni Nana nga katwayo. Itortorod kong tumot kiti nga awagan ni Manong Benedict. Da kayo nga gasawa ti pagsarsaritaan mi kan ni Benedict, ading. Imawag ka numat ni Toto kan ko na. Naidurot matlagaya mo inawagan ni Toto ni Benedict. Wen, ket nakapagka rin ti asawa kan ni Toto. Isu kanu amis mo ti mangted iti gastusen ti asawam nga agabroad. Agyaman ako na Manang. Nay, agsakit ka mata natin ko. Mabainak ka na kayo. Nakarigrigat ibiyag mi nga agasawa, Manang. Malagip ko manang dati pa ng tagtag ibasit ko iti kinataon ni Manong Benedict. Ay na, san mon alaglagi punday ta abanag. Awan sa bali ang makatulong kada kayo. No saan asyak akabsat mo, ading ko. Oo. Hindi ka man umigbagitan ti panangarakop mo kanya. Mailiw ka na sa matlaw na yun. Kamaudyanan na. Nadanon ka matlangan dito abroad. Diyak la ko makaya, tasurutin nak ditoy. Pampanunutik namin di kita anak ta. Uray, tatamat ni Nanang ang mga iwan katakwada. Sa datagkaldan. Agpapada dan agad-adan. Ngam, saan mong impakada da ito kinimana nga niya? Numamuan na da ito ang mga numakagura. Di namat bibiyangan ti desisyon ko. Saan mo ako na ang dikasta? No saan nakatinulungan ni Manong Benedict? Saan na pa'y pinabayaran tinagastos ko kunam sa? Saan mo ko man napanunutan dayta? Napanunot ko, anasaysaya at adwata nga agtrabaho dito abroad. Tapno matulungan ka nga, Gorno. Ako'y atsak na mo nadagos day tananang. Nagawan anak ka man ni Carol, tapinanawan da kayo kit din. Gumanat sa launay bumaknang man. Smenya! Ay, pasensya kayo lakuman no makasauak iti nagubsang nanang. Maluksawak!
Saan ko maapalubusan ni Toto adanunan na iti abroad? Yung tikadsat mo tinagpilit. Kitaan nyo, anay ta. Saan ka kuman na makaungat? Napigsaak pa'y man. Kabaalag pa'y nga aywanan dagiti anak na. Agasang dayta. Da kayo pa'y kit din ti pinagaywan na. Aguray kayo, nanang. Kasaritak ni Benedict. Ipagnami ti yumayo dito'y Amerika. Saan ka kuman nga agsayang iti kwarta pa ismenya? Kayat ko adituyak amatay. Nanang! Abay, akastamot ti bagayo. Kasaritak to dayjay akaron. Pagkalmaan ko matrik na. Sana natin tigaputi di yung pagkinaawatan ng kapsat. Awatan ko mati kasasad na. Anya ko mati maawatak dita. Pinanawan na dagiti anak na, kat ninanang ti pinagaywan na. Amom no kasano ti kinarigat ti biyag di Pilipinas. Kaya't naman ka masinso ti panagbiag da. Wala, ngam dumakdakkel dagiti anak da nga adayo da iti sidong dagiti tatakkel da. Nay talang agpaiso ti problema. Ngam mabalindamat ti bakasyon. Marang makapanunot nga agawid matlaeng. Ay ko nasaya at laeng no mapanunot na dayta. Bayak pan laengan. Jakon biyangan. Masirib mat ti kunak. Makaamun ti kabsat ko. Sikad tinagsaya at ang tiblag na suneng. Nagsaro nun sa nagpawit na giti andak mo. Pinawitan nak ni Ismenya iti gastosak. Ti impawit ni Carol para kadagiti anak da. Anya, tinakalatanda na nun ang mga wir kadagiti anak ta. Sandan ababasit nga awiran. Dandanida agturpusin iti elementarya. Ay, awan mo suneng. Agbakbakitin talaga. Mariknak nga rod nga adon ti kimapsutan ti bagik angkal. At dapay kit din mariknak nga an na yan ti bagik. Naimbag pa'y kanyak Kaya uray na kurapayak. Nasalsalun atak pa'y laeng tisika. Bareng umatidog pa'y ti biyag mo, Uncle Pabling. Kinasaritak ti boss ko, Toto. Ag-overtime magkano. Ang mga no parbangon to na makaawid Nagagit ka launay. Rinabii ang mapuyatan ka. Oh, ang mga numakaala ka iti sakit mo. Apay ay aday tati pampanunutam. Iso ngay may ta dito'y abroad tapno agsapol ta iti kwarta. Kung gayam, anya ti ko na ninaanang? May papan ka dagiti anak ta asan na natuloy ti panagbakasyon mo kuma? Naawatan damat. Kit ni manang isminya. Dayjay Bakit lang aroden? Pagungtan nagpailaan. Panangi sakit na dayto king ka. Maodi dayto na kontratam. Agawid kanton. Ang mga no agasawan to dagiti anak ta. Kit agap apo kan tumutin at data pay lang diti abroad. Sagsagan naglakit din ni Toto. Bigatan, tsak pala nakasangpat iti pag-abangan mi. Kinasarita nagtibos kong agdiretso ako, ay aging kay di pangal daw laangan. Ay, saan abanet? Katakal di bayat di pa nagdiretso ka pa nagtrabaho. Nagsugal ako na. Maulawag pa yan ni tikapsot ko. Ni Toto. Ay, kung nagtupay ka tasagsagan na ko. Kasaritak biit. Tayo tuloy ko di trabaho. Hello? Hello. Napuyatan na ka ng ururikin ka. Yung maging gaita. San ka pa si Mang Pat? Kinasarita nakti boss ko. Ngay diretsok lang ang naging kay ti Aldaw. Sayang ti overtime. Nagdakkel pa yung mga ngarod. Kabalampay nga rod. Katawan pulos turok mo. Kabailat. Muntipod no. Maisok galak launay. Saan mo ko mga puswon tabagim? Nagagat ka unay. Masapulan ti kwarta. Ngem, kasanon nagsakit ka. Apay aya aday tati pampanunutam. Sige, tani, ituloy kong trabaho. Kalpasan na makasangpatak, maturog ka aging kaintun bigat. Ang mga no ilayon mo pa iti agtrabaho, aging iti malam. Ay, saanan
Maulaw ka. Karol? Anya ti mapaspasamakin ka? Karol! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Madanagan na klonay. Ang mga nuanyamot din tinapasama kita asawa ka. Nung muna tawan pa'y resulta ti panaka-ekslina. No adanadangran na pa sa ti ulo na. Kung nadagiti nakakita kilat na tumba. Apoon ti panakapukaw ti pot na. Iyawag ko dahito kinimanang ismin niya. Sana mabalin ng ilimod ko iti pamilya na dahito na pasamak ng kuwana. Sabay lak mo sumbatan na ka. Hello? Manang. Pasensya kayo na nasinga kayo. Saan kayo kumaamakmakla at iti padamag ko? Apay, anya dita? Apay, dadakasan na pasamak iti kapsat ko? Ako napukawan iti poot. Natumba iti trabaho na. Madanagan nagtaging kita. San pa'y anak ka poot? At iti tinimplak agatas mo. Inumam, tam numabang arang tirik na. Agsangsakit ka. Sana mabali na matay iti kapsat ko. Saan ka mga panunot iti kasta? Kalma na eh. Saan ka nakaturog tinagpatnag? Gapo iti pan nakariribok mo. Kasano ko mga kalmatirignak. Katamok nga ngabit kan patay ti kapsat ko. Manang nga asi ti Diyos. Ay na. No nalakala ko mati mapan iti Italy. Ay no po, nagrigat lakit din tagin na dayo nga agkapsat. Naggagat ngamin unay ni Carol kat. Kat dahil mo't atuto. Apay nga impalubos na nga ag-overtime di kapsat ko. Saan mo kumababalawan ni Toto? Amok ti kapsat mo. Nagagit launay. Tay tangarod kat. Kasla sana mabambanong nga trabaho. Dani idin ti examen. Idi agad-adal pa'y laang. Talaga apuyatan na. Kasla nagkutitiramay ni Carol. Ay Diyos ko. Sapay ko na makapuutin di asawa ka. Ispalin niyo ko man. Alita. Ngasasok ka. Sa din matihayan ko. Ay, di napasama ka niya. Adda ka di ospital. Sino ka? Di nakmalasin. Siyak ni Tuto nga asawa mo. Tuto. Asawa. Saan ka, amo? Saan? Anday ka. Nagsakit man ang tiulog. Karon, apay akit kita anak matlatan. Apay, di na ka din malasin. Siyak ni manang mungis men niya, ading ko. Saan ka manakit? Tsaka mo nga dakapsat ko. Ay, Diyos ko! Ading ko! Ano ka dito mabas pasamakin ka? Sakit man ang tiulog. Carol, Ading! iturog man. Maturog ka kidita na makainanaka. Alam. Basta. Malading Ika ito man. nakiti na ito'y anabasa magitikamsat ko, Toto. Mana ang pangasim. Santa nasingan pa eh. Kasi ko ni ti doktor. Kas makita iti resulta ti panaka-x-ray ti ulo na. Ada masit donor na. Kat ang mga noday tatiga po na. Ana amnesia ni Carol. Uri nagbayag ka kumay di Italy. Awan ka doon ni Toto amang bantay ti kapsat mo. Saan pa na makastrike iti trabaho na? Gapo iti agda mga kasasaan ti kapsat ko. Saanan ang makatrabaho ni Toto? Kasi naman. Kapilitan nga inyawid na ni Carol iti Pilipinas. Nagsubliak dito'y Amerika. Tapnood pag nakti panagawid kumaten iti Pilipinas. Kadwaag ni Toto ang mangyawid iti kapsat ko.
Nasaya at na makabakasyon ka. Tapno maili mo ni nanang. Nakaladladingit la panunutan. Ngetikas ti awagas. Benedict, abay anas ka na mapasamag ti kastoy iti kabsat ko. May sala panubok na ito'y. Patip ka rin tinakam mo. Nagtagsa na na panubok. Anya ka diti basol mi ngay karkarumi. Nagsayaat kami mo't ngagkapsat. Gaputa, insuro na kami ni nanang itinaimbag akababalin. Saan tayo nga mo? Noan niya tigapuna ang napasamak na ito'y. Nalabit. Tapno dadapay ang makapagsiningad tirik na yung agkapsat. Patpatgag unay ti kabsat ko, Benedict. Kasanupay amarik na day tapang matag. Kadinak matanam mo ti kabsat ko. Lay, apay ngagsagsagit ka sunay. Liis minyan sa matinang ko kinasarita ita iti tilipot Uncle Pabli. Kuyugan ni Ismenya ni Toto. Ang ngayawit kini Karol. Hindi adam lang araw tinagsagit. Anya ayat ti paglading itam. Kat agawi daw dagiti anak mo. Ewan kaya. Anya itay ti ko lang. Nadisgrasya ni Carol iti pagtatrabahuan na ija Italy. Iyawid ni Toto. Tagpada dan adi makatrabaho. Anya. Ay na. Kita lang nga agpaiso tibla. Nasaysaya at lakuman na siyang tinadisgrasya. Uray matayak kuman tanataangan akon. Carol, ading, nakasangpot tayon dito'y balay. Saan nga agtimtimot ni Carol Ismenya? Ipalpalaw-law natin pa nagkita na. Kas alas-lasinin natin aglawla. Nanang, kaasya ka mang laplapad iti panagluwak. Sabay ko matag milagro. Katag sublimot lang ang tilagip ti kapsat ko. Anak ko! Nanang! Ay! Dadali kayong natumba iti panangiwadat kada kayo ni Carol. Ay, lahat at magdan ni Carol. Pimanawan. Siya kung di makamuking ko na. San pa yung makalasi ni Carol? Medyo may asilig ng tirik na kanya. Makabulan ti bakasyon ko. Napaot daytan apan nagiiniliw tayo, nanang. Nanang, agluha kayo manan. Kaya ako maibuyog aktukat nga ta. Naragsak tayo uma. Ngam kastoy mo tinapasama. Toto, umasidag ka. Ada ibaga. Kumusta ni Carol, Toto? Nanang. Manang. Nakaturog kalpasan ti panagsarsarita mi. Nagtulag kami kan ni Benedict. Ada kami ti makaamo iti amin ang magastos. Agraman ti agtultuloy apan nakapaagas ti kabsat ko. Nawadwat mat kay ditor nung mitipang ko. Ngamin, nagagat at talaga ni Carol. Kan naimpad nga gastos. Saan mo akiskisayan ti urnong mo? Agyaman aklaw na manang. Naimpag kayo unay kini Manong Benedict. Dandanin ti panagsublik ijay Amerika. Santa pa yan nakapagsarita iti nasaya at ading ko. Ismenya tinagan mo itayan niya. Nagpintas ka. Ay, huri kaskasano. Gimanay gay tirik na iti pan nakakitak iti isong mo. Agpada ta na pintas. Masirib ka pa'y. Masirip ha? Nalaingag? Ketuan. Valedictorian ka ang nagturpos iti high school, ading ko. Nagagat ka pa'y. Anyan. Anya launa yan, ti panakadisgrasya. Carol. Agluwa ka matana. Wanyag pa iso. Apay nga luluwaag. Tsak maawatan direk nak. Pasarek tagtagaina pa. Inton makariingag.
Diyak malagi pantinay tagainap ko. Carol, ating ko aya. Kasano nga ron apanawan ka, iti kasta ka sa saad mo. Karol, siya kunti agugas ka na kita. May kanji salas, tagtugaw ka. Ipatan na. Saan nakabibiyangan? Mga ano niya ti mapasamakin ka. Nagdanagak pa, hindi dandani ka natumba. Asino ka aya amang ikan kanawa kanya? Ay, apoy. Agsinsin nung ba't kayon samat kay ni Carol, Toto? Ananawag nga ron nga ginaw nanang. Di na kahit apawilak. Uray kasto iti kasasaad ni Carol. Nagagatlat ta. Ay, madanagan lang nga mga numatumba. Diyak kahit ako maro, di pa nakadangran ti ulo na. Saan kumamat ang mapasamat day tabaro? Wala, agsarsarita kay nata. Uray Jack maaw-awatan. At masapol yung kininanang. Dumanon kayo, lolo. Ay, nagrigat laki iday di kastoy abiyag. Saan lang nga rudan ang makaruwar na tao? Awan pa'y makukwarta. Lolo? Saya at no saan kayo arumwar, Uncle Pabling? Ang mga maakaran kayo pa iti virus. Ayan ni Carol. Saan samatan arumrumwar? Saan pa'y ayaan na imbagan? Awan matpuli tayo nga mauyong tikudan. Saan napukaw tilimbong ti panunod ni Carol, Uncle? Napukaw laang tilagip na. Ay na, hindi pa ikot makasidan na tao iti naibas. Agparaman kayo man iti kinaimbagyak. Mabit lang, lolo. Gimatang ako titikar ni kahit. Ay, day kaman ba raw? Ay, kahit amagan, kaya't mo pa'y adayunan iti kwarta. Daday, nabayagan nga awan up chiwalit ka. Mapadasak madla kumaati makapatpat iti kwarta. Nyamutan ti kastoy ang mapaspasamak dito ilubong. Uray kano ija Pilipinas nakadano nun ti virus. Nagbali na pandemya ti COVID na nagwarasan ni Tintero ang lubong. Naibaga, talakabakasyon ka pa iti Ilocos. Madanagan nga ron iti pamilyak ija Ilocos. Nangruna ta, kasjay mati kasasaad ni Carol. Amo damat ta saan na makarwar? Gapo ta lockdown ti simubugal aluson. Madanagan naklata. Dahito iti rigat na, ti agiin na dayo. Mawatak ti Marikrik nam. Ore kasano ti ayat mga gawid. Awan mo't pagluga ng may aeroplano. Maululok man. Anya daytoyin ang marikrik na ka. Kasta unay apa nang banugbog ti barukot ko. Kamkamatak ti angis ko. Nanang! Nanang! Anya ti mapaspasama ka na kayo. Natumba kayo mo tindi tatugaw. Nawanan ni tipot. Ay, itaray ko yung ospital. Kasano ni Carol? Nagri ka to di kastoy. Ay, agpatulong ang kinilolo Pabling. Nagriring ti silpon ni Manang Sminga. Nga masana sa mong bata. Ada nga tapay ti trabaho na. Anya nga ti makunaan umamuan na ti kasasad ni Nanang. Hello? Hello, Manang. Agyaman ta si mong bat ka. Oh, Toto, si kamot gayam. Ay na, pasensya ka, no saan ka anasumbatan adagos. Ay, at ka di problema. Kwa, ambok ka makigtut kayo ti dayto. Numaman nyo, Manang. Impanggo di ospital ni Nanang, tanawanan ni Tipoot. Kita mo yo, in-swab test na kat nag-positive iti COVID. Di ko na? Kasi no napasamag dayta. Kinapay apin na lubusan marimwar. Amom lang aruden at delikado nga agwarang-warang. Agpating ka lang matitirwangan ti balay. Saklang ti rumrumar. Siyempre agata nga kadag iti kasapulan mi. Kasano kumaan na akaran iti virus? Dayta ti saan ko amasumbatan. Diyak mawatan ti bagada positive. Amang ano si kamot tinangyakar iti virus ken kwa na? Oh, Kasano ni Carol?
Manang, anyang aminan da iti ampas pasamak. Madala ka na kiti kasasaad ni nanang. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan mo kumapabasulin ni Toto Esminya? No iso ko matinangakar ka ni nanang, iso tiyo muna ang nagpositibo iti COVID. Gapo iti panagdandanag ko. Diyak mo tin mapagsusurot ti panunot ko, Benedict. Matanaga na kiti kasasaad ni nanang. Marilibo ka nakmat. Kasano nga taan na akaran iti virus? Kat saan mo tarumrumwar? Baliwag tong maawagan ni Toto. Amangan mo't no da sa bali sakit ni nanang mo. Kaya't ko asawan. Ada sakit na, anak ay gapuan ti panagpositibo na iti virus. Agaluwad dayjay at Toto kanyak. Ipapaita amin na kasapulan da. Sa binaybayan nakit din ni nanang. Saan mo nakaungat ni Toto? At nakam na, kat amo na tiraramidan na. Ala, inikakit yakin na na. Sige, ay karigatak ti maturog. Numuna ta saan pa'y naimbagan ni Carol. Sa ninanang manan. Matanagan ako na yan. Naimbag ko ma, no da pagluganak ng eroplano. Tapno agawid akon. Naimbag, tasimbang pad ka, tutaw. Hay, saan ka nga unay nga masinag kanyak? Ang mga no maakaran na ka. Lolo Pabling, Kahit ti madama kinisuday. naka-isolate pa ilan, Lolo. Kahit kasano nga ruday. Madanagan na. Sa anak man garod na makastrag iti kwarto na. Balakad na paikit di. Nasa anak mapanidya. Iawag ng tulatan no iti kasasaad na. Anya, kahit maamuan tayo latan anatayan, kasta. Saan mo't, Lolo? Saan kayo kumangagsa iti kasta? Mga no, babalawin nak ni Manang Isminya. No dakas di mapasamak kininanang. Talaga, nakanamnam ay ka, tutaw. Sa ipalubos mo, akas tati na pasama kinisuday. Apay anak kawar-warat iti balay. Ni nga takarol. Ayan dagiti anak ni. Imbilin ko asan da arumara. Akita-kita iti kwarto. Mga no daday jay. Where's the old woman? Ha. Ni, iningis nakpait asawak. Malasin na matlang nga taninanang tasapulan na. Sungbatan mag! Adda iti ospital. Please, pray for your mother. What happened to her? Di nakman i-Inglesan. Diyak ka mo. No kasalang ilawlawag ko king ka. Tell me! Binugkawan nak. Saan ka kumangagbungtot? Umika, agtugaw ta, kadanggam anaimbag dagiti ipagak, Carol. Apay nginidok mo ti telebisyon, Esminya. Saan pa ang nalpas ni Boy Boyaag? Madanagan nak, Benedict. Inaldaw nga ado ti matmatay gapo iti COVID. Hakin tayaga ka makalagip ka ni nanang. Kahit anya nga rodan ti madamag ka ni nanang. Day tangaro ti pagkasurunak. Dakmat lang maurayan nga umawag ng Toto. Sino ba't nga taray tayo? Message to request? Oh, saan po nun ito eh? Benedict? Natay ka nun ni nanang. Anya? Day tatim pagati nag-message si messenger. Natay ka nun iti hospital ni nanang. Kabayatan ti pa nakatamtaming na. Nanang, di kayo man lang nakita sakbay ang nagsatan kayo. Pagkawanin natawa nag-itisibay yun, nanang. Pagkawanin na kumaasan
Saan kayo man lang nga nakita tinahudi akong daway. Ala, sumardang ka. Maluyaan ako. Amo Benedict, makipagsangit. Uray ti langit itinalao sa ladingit ko. Gabo itinagtungpalan ni Nanang. No saan lakit niya ni Tuto ti mangyawag api mo sa'yo ni Nana? Saan ka basta mamati? Kaya't mo amamati aga si bibiyag pailaang ni Nanang. Pinanawan nakmat gaya man. Pagkalmaan ko matirik nam. Doon tinatay, Benedict. Gapoy tinaytoy a COVID. Why? Ngamdanggan na ko, mama. Amok, kasano ka sa no? Maawalan ka, iti ina. Tawra siya. Ubingak pa, di matay ti ina. Patpat kag unay ni Nanang. Impapatag na kam unay kan Carol. Nagsakripisyo ang nagtrabaho iti abroad. Tapno mapagturpos na kami laang nga agkabsat. Hello, Manang Isminya. Toto, Ne, apay ngagsangit kayo? nabagang pailaang. Abay, di mo ipakaamo tinapasamat ka ni Nanang. Ha? At nag-message kanyak anatay kanon ni Nanang iti ospital. Anya? Abay, di mo pa ikamu na itanamag? Sino tinang ipagkakada kayo? Kasano anamuan nyo dayta? Awan mo din pakpakamuda kanyak. Anya? Si bibiyag ni Nanang. Sana po no dayta di manon kada kayo, Manang. Agyaman nakloonay, doktor. Awagan dakto kumamanan. Noan niya ti kasasad ni Nanang. Wino, mabalin ng tirumar dito ospital. O sige. Bye. Apay, pudlo ka day, sinagwaras adamag, Tuto. Natay kanumatan ni Suday. Chismis lang dayta, lolo. Jak amon no asino tinangiwaras. Amang no sa bali tinatay. Kalkal Pasko ang nakasarita ti doktor na. Kahit Si bibiyag ni Nanang. No pa'y nag-positive iti COVID. naggalas laki, din ti ugali na kita atatsaw, chismusa. Sige, lola. Panawang kayo pa'y. Mapanak di ospital. Bilinak lang na kiti anak ko. Nga iwanan dati inada. Mapalaganan mo't nga tantirik nam. Kagap-gapon ni Toto iti ospital. Kat naamuan na si bibiyag ni Nanang. Agkaluwad tay-jay anang ipagdamag kanyak. Bayamon, di mo tutupan. Talagang andakas niya tattao. Agiwaras na iti palso adamag. Ngam tinapateg, si bibiyag ni Nanang. Madandanagan pailaang. Lupay bimaban ti presyon ti dara ni Nanang. Ti asma na lang ti mang parparigat kan ko na. Sa pailaang mo't makubid. Manangasi ti Diyos. Mapurpurtya anak no kasano ang nagpositibo iti COVID. No kasano ang naakaran. Naita ti saan tamasong batan. Nagkararag tayo langan iti Diyos. Talaga madanagan ako. Mano makaawid akla ko ma. Makitak matiinak. Kunak asan ka unay ngagbambanog. Di nakmatpatpat yun. Oh, anyo ti marikrik naman. I'm okay. Saan ka ron, Mar? Oh, apay adamdamagom dayta. Nakatsinda ako. Oh, saan ka ngagliwa sa rumar? Di na pantay di ospital. Tsak mga nakita tayo di apagat. Ninanang ti kahit mo asawan. Kunak na malakip nan. Sa paling ospital ti anak. Mabit lang ha. Sungbatak ti awag ti doktor. Hello, doktor? Anya ti madamag kininanang. Agyaman ako na Diyos ko. Nagimbag ka unay.
Naispalmat lang ni Nanang Benedict. Nagsalig ti kararag. No pa'y agpaot pa iti ospital ni Nanang, agtultuloy mati panagimbag na. Sana baling aggasto sa kitidakkel. Agbiaglakit din ni Nanang. No mabalin tala ko mati agawin. Wen, day talaon ay titarigagaya. Makaanayan apakaragsakak ti pan nakaispal ni Nanang. Sapay la kuma, tagpaot pa'y ti biagda. Kat mauray dapay ang mabalin tayo ti agawid. Nagkapo ka ba gaya ba ni ospital, Tuto? Yakla kumamabot ang amaakaran na iti virus. Sarong kara kumabot ni Saunay. Sa nabali, Lolo. Dandanin maungpot, tipan nakaisulit na. Ay, naimbag no nalasat na mutla ang tipan nakakubid na. Sana kas ka iti na doma. Anay padpadamag nga adaw tinatayod nga gapo iti dayta ang makapatay a virus. Dahil dalaw na tipagimanan tayo. Kadni karon, kumustan? Ay, sapay la ko, Lolo. Agsublin tumutlan tilagip na. Ilapas ko nga ugasan kan italimanat na gito'y. Tapos makain na nakmatan. Nyatay, Chay. Sino ka? Oh my God! Batan na kayo ka! May sakit. Kukuha ka ito. Batan na! Amok na uray at aramidat ka. Saan itong amlagip? Kanya! Oh my God! Nagbanglo ka? Ayok ka! Napigsakin ang parusukin ko na. Kat natumba. Na ito pati ulo na itiswelo. Dakas na ito'y. Pumanaw akong dito'y. Ang mga lumasang patandak na kitikabalay na. No sino man tinadangkok anang ramid iti dakas iti asawa. Agpayat iti nangina. Ngayon, pagyamaran tayo. Taawan dakdakas ang napasama kini Karaw. Ni Carol Anggal, nakaputan. Wag. Sa dino di ayan ko. Kan, Toto. Uncle Pabling. Carol? Malasin da kamin kan Lolo Pabling. Abay, ang nagatiti na pasama. Tatak dito hospital. Sige. Denggam tayo bagaking ka. Nana, Carol, inawagan na kiti Nanang. Malasin nagmitlangan anak ko. pasanay malagip kayo, Nanang. Kanyang aminan da ito napasama kanya. Tinapadagan ako. Si Bibi ang tangang padpada. Maragsakan laki din esmen niya. Numaamuan na amang gapon nagsubli tilagip mo. Ni Manang Esmenya, ipatpat kakakapsat ko. Mailiwakon kan ko, Ana. Dumanon kayo, Lolo. Madamang agsasarita na Carol kan Nanang. Naimbag, tanakarawar ka malaangan iti ospital. Kaasin na po, Diyos. Nalasat ko man lang ti kapag ganan apasit ti biyag ko. Diyak tumalipatan ti dandanik pan nakatay. Ay, Sunay. Pakawalan na ko ba, balasan ko. Ako nga ano ti basol ko king ka. Saan yun alaglagipin pa'y dayta, Uncle Pabling? Napaot mo ti panang ipapasyo iti hiliyo kin Manang Esmenya. Nay, apay nagsangit ka manin? Toto, anya matan tinapaspasama kanya. Inaramid ko ti amin para iti masakbayan tayo. Nagsama panunutan. Panubok lang ti amin. Tinapatag, nembagang kan. Uwan, agyaman naglaunay kini Apo Diyos, iti may kadwa abiyag ko. Nagasat kay launay kini Nanang. Ngamno sana aga po kini Manang Esmenya.
Duwada ka naman ang Benedict. Natayag ko man. Pagbabawiyak dagiti kinapalangguat ko, idi. Kamaudyanan na. Natiliwan tinanggandat king kay titakos. Nasaya at mat. Masapul nga agikaro. Nimbaglangan, tasa na nagbaligi itidaka sa panggap na king ka. Ken, ada nakakita, nakabigbig kan kwa na akaruba. Toto. Iti sa bahali abangir. Kapoy tinapasama king ka. Timat nakatumbam, kan pan nakaito pati ulom iti swilo. Agsublit sigo dalagin mo. Yamanak unay day takin ni Apo. Wen, agyaman tayo king kwa na, Carol. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na iti nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang. Agyaman na pagayam.